Liiklusõnnetused juhtuvad peamiselt alkoholijoobes. Kahetsusväärselt on liiklusõnnetused eelmise aastaga võrreldes kasvanud 20%. Võtame siin näiteks nädalavahetuse ajad, enne kui on peole minemised, siis pahatihti inimesed alkoholi tarvitavad enne seda. Tallinna prügimajandus on varsti arvutite kontrolli all. Katsetatakse, kuidas töötavad digikonteinerid. Tere õhtus, sõbrad, on esmaspäev 29. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Statistika näitab, et ilusa ilmaga juhtub rohkem liiklusõnnetusi ja osa nendest pannakse toime alkoholijoobes. Paari aastaga on märgatavalt tõusnud just joobes sõiduki juhtide arv ning kõige traagilisemad õnnetused on paraku need, kus alkoholi tarvitanud juhi tõttu kaotab elu süütu inimene. Eile Paljassaares juhtunud liiklusõnnetuses kaotas elu 41-aastane kaassõitja. Neljaliikmelisest seltskonnast kaks põgenesid. Ühel kohale jäänutest tuvastati raske joove, nagu ka teisel avariipaigalt põgenenud ning politseinike poolt eemalt tabatud mehel. Praeguseks saab ka kinnitada seda, et autot juhtinud isik on endast teada annud ja praegu saame temaga toimingud läbi hakata viimis. Aga praegu ei saa öelda, et oli ta siis purjus või olnud? See kõik on väga värske praegu. Alates selle aasta algusest on Põhja-prefektuuri piirkonnas tabatud 950 joobes sõidukijuhti. See on 20% rohkem kui mullu samal perioodil. Hukkunud on joobes juhtimise tõttu selle aastal juba kaks inimest. Võtame siin näiteks nädalavahetuse ajad, enne kui on peole minemised, siis pahatihti inimesed alkoholi tarvitavad enne seda ja võib-olla seltskonnas siis mõeldakse, et ma sõidan selle otsa ära. Me oleme kohal, kui meil õnnestub, siis me tabame ja on kellegi inimese elu jälle päästetud või tervis päästetud. Liikluspsühholoogi Gunnar Meinhardi kogemus ütleb, et purjus peaga istuvad autorooli väga erinevatelt elualadelt inimesed. Eesti ei ole aga Meinhardi sõnul siin kohal tegelikult erand. Purjus peaga kihutatakse ringi ka mujal maailmas. Vahe on aga selles, et meil puudub korralik liiklusriskide alusõppe juba maast madalast ning tihti ei saa rikkuja arugi, et on kusagil vea teinud. Ka valdav enamus läheb riski peale, kas ma jään politseile vahele või ei jää. Nad tegelikult teavad, et on purjus. Et Eesti, ütleme siis liiklusohutuse käsitlemine on liiklus ja üleüldse seaduse põhine, kas vastan seadusele või vasta, saan üle kavaldatud või ei saa. Eestis ei õpetata liikluskäitumist nii-öelda riski kontekstis, ei õpetata liiklusohtusid, liiklusriske, mis see on, kus see algab, mis on tagajärjed. Meinhard lisab, et roolijoodikute ohjeldamiseks oleks vaja riiklikul tasandil süsteemset lähenemist, mis hõlmaks nii karistust, ravi, juhtimisvõimekuse hindamist ja rehabilitatsioonimeetodite kombinatsiooni. Ennetus töötab alati paremini kui karistus. Politsei- ja piirivalveamet on tegelenud mõned aastat programmiga Koju, mis tegeleb roolijoodikute rehabilitatsiooniga. Käesoleva aastal on sinna suunatud 240 juhti juba. Me vaatame seda juhi tausta, kus ta on varasemalt rikkumisi ei ole olnud ja et me näeme võimalust, et teda on võimalik parandada käitumise vaates, siis juhid sinna programmi suunatakse. Katsetamisel on uus trend Tallinna prügimajanduses. Nimelt annab konteineri täitumusest operatiivselt teada andur. Andurite tööga saab linna prügimajanduse ladusamat korraldust planeerida. Väikesed andurid prügikonteinerite kaane all mõõdavad, millal on konteiner täis saamas, andes digitaalselt märku, kui tekib vajadus nende tühjendamiseks. See on tehnoloogi ettevõtte iBioti lahendus, mida on tänaseks juba kuu aega katsetatud Tehnopoli ärilinnakus, kus varem oli prügivedu korraldatud nagu ikka rutiinselt kord nädalas, nii et mõnel nädalal, kui jäätmevedu saabus, ajasid prügikastid üle, ent enamikel juhtudel tühjendati konteinereid jällegi pooltühjalt. See piloot siin Tehnopolis tähenduslikult innovatsiooni hällis nii-öelda ongi selleks loodud, et vaadata võimalusi, kas on võimalik kuidagi teha targemalt seda asja. Sest iga jäätmeveo auto kilomeeter paiskab õhku 1 kilogrammi süsinikku. Me saame digitaliseerides vähemalt 20% süsiniku jalajälge vähendada ja teiseks hoiab ta ka 20% kulusid kokku. Jäätmeveo ja käitlemise kulud on kogu maailmas munitsipaalkuludest ühed kõrgeimad. Tehnopoli linnaku näitel on küll katsetus veel käimas, kuid prognoos rahalise kokkuhoiu suhtes on praegu lootustandev. Puhtalt meie linnaku näitel igakuine kulu jääb kuskil alla 1000 euro. Ja ma arvan, et seal on potentsiaalne kokkuhoid on selle vajaduspõhise lahenduse pealt
julgelt 50%, kui mitte rohkem. Need samad andurid on kasutusse võtnud ka Tallinna jäätmekeskus ning alustuseks on paigaldatud need üle linna 8 riidekonteinerisse ning 7 suurde jäätmejaama konteinerisse. Ja meil oli mure konteinerite ületäitavusega, et meie jäätmejaamade käive on hästi suur ja väga oluline on see, et tühjendada konteinereid õigel ajal. Et muidu siis inimesed panevad jäätmeid konteinerite kõrvale ja siis liigiti kogutud jäätmed lähevad sassi. Nii et meie vajadus ja nende vastvalmimud andurid, et sellepärast me siis seda koostööprojekti alustasime. Kui aga rakendada sellist vajaduspõhist jäätmevedu igasse linna konteinerisse, siis kuidas korraldada seni rutiinselt töötanud prügivedu? See on üks võimalikest kitsaskohtadest, mida veel pool aastat kestva pilootprojekti käigus hinnatakse. Täna tutvustati mini-uuringut Eesti-Soome kaksmaiste noorte kaksik identiteedist ning kuidas nad hakkama saavad nii seal kui siinpool piiri. Suurimaks mureks noortel on bürokraatia. Aga millised piirangud siis eestlastele Soomes seatakse, kui sul pole Soome kodakondsust? Ma ei saa praegu ennast Soome sisse kirjutada, sest mul on Eesti kodakondsus, aga ma nii-öelda ei tööta täiskohaga ega ei õpi hetkel täiskohaga Soomes ja siis ma näiteks ei saa isegi endale Soome isikukoodi. Ja see lihtsalt on mõne võrra ka alandav, sest ma tunnen ennast ise, et ma olen ka soomlane, aga see ei ole ainult Soome probleem, et see on, käib ka teispidi on sama asi. Näiteks Eestis ei ole topelt kodakondsus lubatud, aga Soomes on. Et kui me valime, tahame noortena valida, et kus me siis tegelikult elada tahame ja töötada, siis kui me tuleme näiteks Soomest Eestisse elama, siis tekib see sissekirjutuse probleem, kuna tagasi minnes Soome, kui meil on Eesti kodakondsus ainult, siis me nii-öelda läheme teistega sama pulga peale ja see võtab väga kaua aega, et sinna uuesti ennast sisse registreerida. Uuringu koostaja Killi Piksari sõnul on kaksmaiste noorte seas üha rohkem neid, kes määratlevad end korraga nii eestlase kui ka soomlasena. Need noored tunnevad end osana nii Soome kui ka Eesti ühiskonnast. Nende sotsiaalsed, majanduslikud ning kultuurilised suhted on seotud mõlema riigiga. Tekkimas on täiesti uus inimliik, Läänemere soomlased. Väga hea näide on Tornio haaparanda Soome ja Rootsi vahel. Kaksik linn, kus liigutakse üle jõe, see on jõgi. No meil on ka jõgi siin tegelikult. Lapsed on ühel pool lasteaias, teisel pool käiakse tööl ja täitsa piiri unustaval moel see on üks tervik. Miks see on kasulik? Selleks, et see annab majanduspotentsiaali mõlemale. Soomes elab üle 51 000 Eesti kodaniku ja Eestisse on end registreerinud umbes 7300 Soome kodanikku. Paljud neist tegutsevad aktiivselt mõlemas riigis, kuid suurem osa neist on nii passi kui identiteedi järgi eestlased või soomlased. See ongi see, mida palju küsitakse, kumba sa siis valid, et Eesti või Soome, aga meie ei vali kunagi ühtegi poolt. Et see on samamoodi, kui keegi on kas Tallinnas või Tartust, et vali siis üks, aga sa ei pea valima ühte. Sa oled nii kui nii eestlane, sa elad Eestis ja samamoodi mina elan nii-öelda Läänemere Soomes. Taaskasutust saab arendada ka nii, et seni veidi igav ja vana riietusese saab läbi kunstniku juhendamise sootuks uue ja moodsa väljanägemise. Nimelt avas moekunstnik Reet Aus Tallinna vanalinnas disainistuudio, kuhu saab näiteks oma vanad teksapüksid viia. Kus neile siis uus hingamine antakse? Tallinna linna elanikele on teenus tasuta. Moekunstnik Reet Aus on viimastel aastatel püüdnud inimesi oma loominguga arutust tarbimisest eemale tirida ning propageerinud keskkonnasäästliku mõtteviisi. Töökas naine avas mõned nädalad tagasi Euroopa rohelise pealinna raames parandus- ja ringdisainistuudio. Hetkel on ta linnakodanikele tasuta teenus, mis tähendab seda, et inimene saab broneerida aja, tulla siia ja siis kas meie abiga või siis õmbleja abiga vastavalt sellele, mida ta tegelikult teha tahab, oma rõivaid parandada või ümber teha. Ja kui ise väga ei oska, siis saab siia jätta ja me parandame ära. Kuigi disainistuudio uksed on paari nädala jagu avatud olnud, ütleb Reet Aus, et linnarahvas on uudishimulik ja taaskasutus kogub üha enam populaarsust. Lisaks parandusteenusele korraldab stuudio regulaarselt töötubasid, kus oma ala spetsialistid jagavad teadmisi rõivaste ja jalanude parandamisest, hooldamisest ning ümberdisainimisest. Eks eesmärk tegelikult ongi proovida natukene võib-olla
inimesi tagasi tuua selle sama parandamise ja rõivaste säilitamise poole, et tegelikult kvaliteetsed rõivad ju püsivad aastakümneid, et nendest ei ole vaja suugi mitte nii kergekäeliselt loobuda, et lihtsam on neid parandada. Mida sa praegu siin parandad? Ma saan olnud eksab üks, aga mis koht siin see parandamist vajas? Siin oli üks selline läbikulunud koht, nagu siin põlve peal on ka näha. Ja panimegi lappi alla lihtsalt. Ja tegin natuke sellise värviga üle, et oleks natuke huvitavam. Aga all on sellise lapp ja nüüd ta kestab veel tükk aega. Kel nüüd tekis huvi näiteks oma vanadele teksapükstele uus hingamine anda, siis disainistuudio asub Tallinna vanalinnas aadressil Müürivahe 17. Kristiines Löövenruu pargis toimus traditsiooniline kevadlaat. Kohal oli üle 60 kaupleja ja laadalisi kohale tulnud lausa massides. Kirsiks tordil oli aga Veneetsia karneval, mis oli tõeliselt suurejooneline. Laupäeval toimus Löövenruu pargis meeleolukas Kristiine kevadlaat ja salapäraste ning suursuguste kostüümidega Veneetsia karneval, mida on seal korraldatud juba 11 aastat. Tänavu astus lavale 75 erinevat kostüümi. Tegelikult seda Löövenruu parki nimetataksegi Tallinna Veneetsiaks, sest siin on imekaunis loodus, rohelus, aga on ka tiik ja selline miljöö, nii et Veneetsia karneval soovib siia väga hästi. Neiu Alisa osales Veneetsia karnevalil 5. aastat. Tema sõnul annab nii graatsiliste kostüümide kandmine väga kuningliku tunde ja viib ajas just kui tagasi rändama. Ma olen väga rõõmus ja väga innelik, sest ma panen see riided mina juures ja ma olen väga õnnelik. Ilus ilm ja soov melust osa saada oli kohal meelitanud massides inimesi. Isegi väljas poolt Tallinna tuldi uudistama. Väga meeldiv. Kas olete esimest aastat siin? Jah, mina olen esimene kord. Ja mis muljed on? Väga palju rahvas, väga sõbralik keskkond, väga tore. Väga vahva üritus. Meeldib, lastele meeldib. Karnevali kostüümid meeldisid. No kuidas sulle siin meeldib? Väga. Lasterõõmuks oli Löövenruu pargis kohal ka hobune, kellega sõitmise vastu oli huvi üks hetk nii suur, et pidi lausa järjekorras ootama. Kristiine kevadlaadal osales sel korral üle 60 kaupleja. Valikut jagus riietest ja aksessuaaridest kuni suhkrusaiade, kala ja isegi raamatuteni välja. Teevate siis ratastega raamatupood, et sõidategi mööda Eestit niimoodi ringi. Täpselt nii. Käime laatadel, festivalidel, erinevatel üritustel. Siit leiab tegelikult kõike. Et me peamiselt müüme kasutatud raamatuid, aga on ka uusi ja ilukirjandust, lastele, võrkirjandust, kõike saab. Ilmateenistuse prognoosi järgi on lähipäevadel ees ootamas jahedad ilmad, kui õhusooja maksimumid kukuvad 15-16 graadi juurde. Kohe ka täpsemalt Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu teisipäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +5 kuni +7 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja kuni 15 graadi. Kolmapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +4 kuni +6 graadi. Päeval on vähese või vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, sooja graade kuni 17. Öösel vastu neljapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +6 kuni +8 graadi. Päeval on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja neljapäevaks kõigest 12 graadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 29. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!